Зэзгъэ. Укъысэмыкӏуалӏ! Къэдаӏо мыдэ, дэхэкӏай. Джыри осэӏо зыкӏи усищыкӏагъэп. Хэщагъэ мы ӏофым сызыфэхъугъэр сыгоугъоти ары ныӏэп. Сыда адэ тадэжь сымыщэжьэу мэзым сыкъыхэпщагъ? Сыда пӏомэ сыукӏынхэуи, сэри саукӏынэу сыфаепышъ ары. Джащ пае мэзым тӏэкӏурэ тыхэсынэу хъущт. Ма зэщэкӏ. Сэ усӏэкӏэкӏыжьын пӏоу уемыж, угъощэнышъ мэзым ухэкӏодэщт. Сыдэу тхьамыкӏагъу сызхэфагъэр. Сыд шӏомыӏаем ыгу къихьагъэр? Мыхъун горэ ыгу къэкӏыгъа шӏо? Чылэм зызгъэзэжьырэм къызэрэспэгъокӏыщтхэ шӏыкӏэр Тхьэм уерэмыгъэлъэгъу. А тигъунэгъу бзылъфыгъэмэ гъогум сикъэбар щаӏуатэу тетыщтых. Апэ къифэрэр къагъэуцумэ а зыр кӏаӏотыкӏыжьзэ. Хъулъфыгъэм ащ фэдизрэ кӏыгъугъэм пшъэшъэ ӏоф хэлъыхэп. Ифэшъошэ дэдэу къехъулӏагъ. Сыдэу тхьамыкӏагъо сызхэфагъэр. Мо гъэтӏысхьи зыгъэфэбэщт. Щыгъын цӏынэхэри гъэгъушъыжьых. Армырмэ сымаджэ ухъущт. Зыгорэм фае хъумэ къысаӏо, салъэныкъо укъэмыт. Сэри сищыгъынхэр згъэгъушъыжьыщтых. Хъугъахэм къебгъэгъэзэжьын плъэкӏынэп, сыдэу тшӏын, джар синасып. Сыдэу мыӏугъэми тигъалӏэрэ. Хьэ тӏэкӏу яхьых, ӏугъэр хэкӏэ нахь щынакӏ. Сыд ар? Сыд цӏыфа сэӏо мыр? Гуфэбагъэ гори псэ ӏэшӏугъэ гори хэмылъыхэу. Цӏыф насыпынчъ. Ащ къысэплъэкӏонэу угу къэкӏымэ? Хьау, ащ фэдэ хъун ылъэкӏыщтэп. Сыда шъуӏуа мыщ ышӏэрэр? Делэ сыхъугъа сэӏо. Икъунэу непэ упшъыгъ, учъыен фае. Мары мэшӏуитӏумэ азыфагу зыщыбгъэпсэфыщт. Умыщт. Дунаим хьакӏэ-къуакӏи сыди зи къыокӏолӏэщтэп. Чъыӏэми уигъэлӏэщтэп. Умыукӏыт, гъолъыжь. Мэзым тэ джары хабзэу щытиӏэхэр, зегъас. Сэ уни ӏэгуи сиӏэп, мэзыр ары сиунэр. Усхьакӏэнэу сыфэягъ, ау зи озгъэшхын сиӏэп. Шхэныр сиӏофыжьа сэ. Гъолъ, гъолъ. Адэ о учъыещтба? Сэ сычъые хъущтэп. Оркъхэр къэлъэгъонкӏэ щынагъо. Къэлъагъохэмэ мо чъыгышхом укъогъу къогъуцу. Сфэлъэкӏэу ястынэп. Сфэмылъэкӏмэ къысфэгъэгъу. Зи хэпшӏыхьан плъэкӏыщтэп. Сыдэу умычъыерэ? Джары тэ шахъохэмкӏэ тищыӏакӏэ еплъ ӏэшӏэхымэ. Зыгорэм уригъэгупшысэнкӏи мэхъу. Бэрэ мыщ тыхэсыщта? Укӏожьы пшӏоигъуа? Сэ тӏори зы сыздэгоӏэн щыӏэп. Сэ сикъэбзагъи о уицӏыфыгъи зыми пшӏошӏы хъущтэп. Ашӏошъ хъунэп ыӏуи. Ар шъыпкъэ. Цӏыф гушӏоихэр зыгу ӏае илъмэ ашӏошъ хъунэп. Ау зыгу къэбзэныгъэрэ дэхагъэрэ илъым къыгурыӏон ыкӏи къыпкъоуцоных. Ашӏошъ мыхъуми ащ фэдиз ар ӏоф екъу. Орыкӏэ нахь дэгъу. Пшъэшъэ дахэ лъыхъурэ псэлъыхъохэр пэтэкъужьынхи, бзылъфыгъэр ылъытэу ыгъашӏоу шъхьагъусэ лъыхъурэ къыпфэнэн. Сыда адрэмэ урямыщыкӏэгъэжьэу уаштэжькӏэ? Насыпыгъа ар? Гушӏуагъуи, дэхагъи ащ хэлъыр макӏэ. Сэ узыпӏугъи, узэрапӏугъи зыфэдэр сшӏэрэп. Ау цӏыфыгъэ зэхэшӏыкӏ гори угу къыралъхьагъэп о. Ори щыӏакӏэм нахь куоу ухэгупшысыхьанэу адыгэ бзылъфыгъэм унагъом щыӏакӏэу щыриӏэм уегупшысэнэу уиакъыл цӏыкӏу къыбутыгъэп. Сэ щыӏэныгъэм игукӏаи итхьамыкӏагъуи икъунэу саӏукӏагъ. Адыгэ бзылъфыгъэм унагъом щыӏакӏэу щыриӏэми сыхэплъагъ. Адыгэмэ хэбзэ дахэу ахэлъми зи хэпӏухьанэп. Цӏыфыгъи, ӏэдэби, гукӏэгъуи, зэдэӏэпыӏэжьи хэбзэ дахэу ахэлъыр бэ. Ау унагъом сыд ибаигъэми, бзылъфыгъэм иӏахь зи хэлъэп ныӏа. Сыд фэдэ адыгэ унагъо исми, ащ иӏахьэ илъыр зэрэунэӏутыр ары, джары. Уегупшысэмэ, бзылъфыгъэм ащ иӏахьэ илъыр ышхыщт тӏэкӏумрэ щыгъыщтымрэ ары ныӏэп зыфитыр. Сыда пӏомэ зыгорэм емыупчӏэу зыфаер къыштэн фитэп, зыӏуилъхьаным фитэп. Зигъэпсэфынэу ыӏуагъэми сыдми зигъэпсэфынэуи уахътэ иӏэп. Аущтэу уиӏоф хэмылъэу, уамылъытэу ар щыӏакӏэ хъуна? Ар щыӏакӏэ хъуна? Непэ къыохъулӏагъэм ыуж тӏэкӏу егупшыс. Къэтэдж. Зэхэоха, къэтэдж. Сыд къэхъугъэр? Некӏо. Егъашӏэм умылъэгъугъэу зыгорэ озгъэлъэгъущт. Сыд ар? Нэфшъагъу.